Jedno sigurno znam, da se pred njima mi svi zajedno odlučio sam se da prihvatim kandidaturu za predsjednika Republike Srbije. Šta ovo za vas znači? Ovo je predsjednik živi, zdravi, da peva i da kućemo peva, da pevati, da igrati, da lupujete. Najpošteniji vladar do sadašnji. Jako ima minimalnu penziju. Tako bi voljela da ga zagrlim. Vučić, kad nešto protiv njega kažu, mene duša može boli. Jebal mu vrat, oca i mate da mu mila piške materine. Koja ga je zlegla prokleto đubre. Vučić je za mene super kandidat. 창시하시고 장기로 한 세대의 두 제국주의 강적을 다스려하신 민족의 태양 김일성 대원수님의 불멸이 없. Jer u srcu mome živi samo ti, ne daj da vas ostane. Daj mi ruku, Lada, sad, ne se vidim. Daj ruku. Nemoj da pija dušan. Bože, sad sam sunce ti jebe u pis. On me dao, dao me benzin. Bože, jebo! Ubi ga. Taču. On se mi. Taču. Ne unavija. Taču. Taču. Jezuski mimicin imiarkali menitus. Jo, Dragane! Ako ne volite Vučića, ima neki snimak, gledala sam kako Vučić nešto